Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Siyara alillan diyé dé añárar bái Zammuinnar Ismail báiye 300. Siyara 200, baade alillam 100, 300. Iíno aní aró Zammuinnar zibá Ismail bái asé, Molaboti sábor bái. Te íba siyara dó alillamó añára aní aró imam sáb taráre gosái di félaiyí. Te Allaye Ismail báire elaki sódka hérat goríballa toufik diyé. Aró goríballa toufik douk. Ismail báire Allaye asmani bola, zomini bolattú héfazot gorouk. Te onorá siyara dó alillam eçé 300 ta. Hodún? Iín ziín gorib maincór fuain asé kini nofarér. Tuangor maincór fuain diyó nofar. Iínoré cúndor gorí ki goríba? Borat gorí diba. Ítara diyé dé ítarar bammar isali sóabolla. Hotá buzí faijjó né? Diyé dé halla? Bammar isali sóabolla. Añára kemot aiyí aró tarár ziín murubbi ól asé, imam sáb ókkol asé, ítararé gosái di. Te imam sáb ókkole tará borat gorí dibo, zaga zaga zai aró. Kiyá báiyain, guccá bazar noiyó, añáttu cómo nai. Iín borat gorí dibálla. Toi imam sáb ókkole borat gorí dibo. Allaye Ismail báiyoré asmani bola, zomini bolattún héfazot gorouk. Din duniya duní jahannomma kamiyab gorouk. Aró endilla koumor, millotor, mozahábor hédmot goríballa toufik dan gorouk. Allahumma, onorá 300 gosí faiyó na?